Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntun abar 2 minit anik bicí zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Acá gorír onorá fottí ezzon Ruáingga ókkole fúni zaiba buli. Añárár Abu Ammar sábore gereftar goijjé hoiyóre yíantu sosiyal midiyar mazé bicí bairal soler bidiyó edden fotó. Hotá yián hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi, añár fúañijja ókkole, añár viewers ókkole bicí hotágan fusár gorér hísafe barí gorí 2 minit anik hotá hoiyóre onorár muúntun buzá dibolla buli hoiyóre aiccí. Añárár ARSAr commandership Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé dé hotá hían sóiyi. Sóiyi dé háñsa híin hodún bicí politik goríri dóijje, ze zagar mazé añárár Háfez Ataullah sábore dóijje, zaga híanor mazé tará dhahaiyé dé hondilla politik gorí héen goillé onoráre aññí 1 minit anik hotá hoiyóre buzá diyum. Hétara hoiyé dé, Arkan dec zodike tui azad goríbi dé óile, tui zodike sóiyi Ruáingga zatilla ham goródde óile, tui añára loi kontrek gor, añárar héçe ai, añára toré fous diyum, tui tor koumolla buli hoiyóre Arkan decóre azad goríyóre tor koumoré tui wabes liza. Tui zodike sóiyi tui Ruáingga zatilla ham goródde óile, tui añárar hotáre nofélabi héen hoiyóre rikuwes goijjé. Yiánor mazé zodike mor Ruáingga zatire mui hoitó lagím dé, zodike añárár Háfez Ataullah sáb zodike hotá híanoré félaiyóre nozaitó buli, tuñí ódde aññí fottí ezzon Ruáinggaye aññí añára Háfez Ataullah sábore íñca gorítam. Kiyólla zodike añárár Háfez Ataullah sábe añára Ruáingga zatilla sóiyi ham gorédde óile, héndilla ekkán decé dhahaiyóre fous dibo hoi dhahaiyé dé ókkole nuaiyé. Héen hoiyóre aññí edde onorá fottí ekzone íñca gorítam dé híanolla buli. Añárár Háfez Ataullah sáb hotá híanoré nofélaiyóre dhoóñr dhoóñr tará komandar zetozon za foré, hétozon fous dibo hoiyóre lalsí goríyóre giyé. Añárár Háfez Ataullah sábe nizor koumolla ki sóiyi ham gorédde ói náki noó, onorá hotá yiánottú buzí faribá. Ar ze decór mazé, ze zagar mazé añárár Háfez Ataullah sábore dóri félaiyé, gereftar gorí félaiyé, dec híane añárálla hoddúr modot goríbo dé híano onorá sáf gorí buzí faror. Baade yó tará hon dhail loiyóre besakina óiya dé yiáno onoráre buzá diya noforér. Aññí decór nam dóriye nohoilám, aññí honókiyór hone dóijje dé yiáno nohoilám. Onorá fottí ezzon zano hísafe aññí decór namma nizor mukké ekral nógorí. Baade yó hétara e ham yián kiyólla goijjé héen hoi onoráttu zodike buzí saá foredde óile, Arkanor mazé zodike añárár Háfez Ataullah sáb Abu Ammar Jonuni zodike tákedde óile, Arkanor mazé añára Ruáingga ekdin hámaka añárar rait loiyóre añára Arkanor decór mazé zai faijjum dé híanolla buli, añáráre zindigi bosór Mogór gulam hísafe rakíbolla buli hoiyóre, añárár zennúa matoiya, añárálla zennúa sára accíl, hénnoré tará gereftar gorí dóri félaiyé dé. Acá gorídde añár hotáttu onorá sáf sáf gorí buzí faijjó. Aññí kissú hotá gufon rakíle yó onorá sáf gorí buzí faribá gorí hoiyí. Honó decór nam noloi, hone kiyólla goijjé dé yiáno noloi. Kiyólla hotá yián añárár hétarar dóle ekkán decór maincór hotár holor mazé kiyólla añárár Abu Ammar sáb foijjé hotá yián zodike onorá tuaitó soódde óile, hítarar politikor mazé thái di nofaré. Añárár Háfez Ataullah sáb. Kiyólla buli hoilé tará 1 bosórolla hoiyóre thaim diyé, 1 bosóror bútore Arkanoré azad gorí dibo héen hoiyóre, 1 bosóror bútore zedún fous lage hédún añáttu fous loga héen hoi dhahaiyóre ettór mamalagan añárár Ruáingga fura koumoré ettór zulumman goijjé. Acá gorídde añár fura Ruáingga zatiye e hotá yián kiyamot aiyé foijjonto honíkka noforáiba. Añárár razuwani hotár mazé, razuwani kitabor mazé e hotágan honó ek kazattú lekí rakíba. Añárár aniwala nosóle e hotágan mone rakí faribán. Ekkán decé ekkán decóre hoddúr luksan tolar mazé foóñsai fare dé yián añárár aniwala nosólottún monot tákeban. Acá gorídde añár viewers ókkol buzí faijjó. Fottí ezzon Ruáinggaye, añár murubbi ókkol, añár fura Ruáingga zatire azzur gorí rikuwes gorí hoiyúm báiyain, onorá añárár Háfez Ataullah sábolla, añárár Abu Ammar Jununi sábolla dua goríba. Allaye zeén niki zanor héfazot goré, ar endillar bála nosib duniyar mazé kiyór óit nofaré. Nizor koumolla buli nizor zindigi borbad de félaiyé, nizor koumolla buli nizor beggún félai de, biçi fuain aijja beggún félaiyóre nizor koumolla buli faáror bútore accíl dé héndilla uggúa Ataullah sáb aijja nizor koumolla buli ódode cóhid ói giyé fán. Óite fare guli gorí félaibo, óite fare zindigi loi ziyól dibo. Ar fottí ezzon Ruáingaye dua goríba, zeén niki Allaye manúicoré hefazot raké, Allaye zeén niki manúicoré hóiyatet rakíle cúk cúndor niyalai fare. Acá gorí de onoráre aññí saf gorí buzái faijjí. Dua goríba, hás gorí dilottú hotá nuaiyér, aññíyo dua goríba yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.